Three most underrated and truest lyrics Wizkid said to himself. Make una hear am. Ẹ kọ́kọ́ gbọ́ number one yẹn náà. Came into the game, no one replace me. Came into the game, no one replace me. If you no go lie, since wey Wiz enter Nigerian music industry, in fact, African music industry, nobody don replace Wizkid o. Make una, that particular, you know, sound wey dem Rema, dem Fireboy, Crayon, Baba Olojukan, Mavin yẹn náà, gbogbo wọn yẹn, that particular sound na Wiz na him bring am. And since, nobody don do am reach Wiz or do am pass. In fact, generally, if we no go deceive ourselves, nobody don replace Wiz. People come and go, but Wiz dey since. If you no go lie, that lyrics dey true 100%. Number two. Dem pray make I fall, whatever I touch, it turns into gold. Anything wey Wiz do dey succeed o, since wey that guy don come. Everything wey him dey do na because say na him don big, him don achieve all those things, make that thing no be like say na big deal. Bro, he talk am when he never be anything. Anything wey Wiz dey do dey succeed o, one way or the other. Anything wey that guy touch dey, you go just see say some people fit dey like do agidi, dey eventually, Baba Wiz go just do him own, po, ó ti lọ, po, ó ti lọ. Na so this guy, we no too really feel that lyrics because he don do everything. So e come be like say na normal thing. Bro, no be normal thing o. Anything wey that guy touch. In fact, Wizzy disprove law of gravity. Say anything wey go up dey come down. Wizzy dey go up since. E never for once come down o. Make we no lie. Negative minus 10 meter per second square. Wizzy ó ń lò látọjọ́ yìí. Ah. Then lastly, Starboy. Ẹ gbọ́ látẹnu ẹ̀. Starboy dey so. Starboy. Omo, that name fit Wizkid o. That lyrics na 100. Make we no lie, na 100. That, in fact, this guy wey dey call himself Starboy too, fit dey with The Weeknd, e fit dey more popular than Wizzy o, but that particular name, Starboy, na Wiz. E get how dem dey be, all those people wey be say dem be, no be only Wiz be like that. Justin Bieber too na another person wey be like Starboy. You know, see Chris Brown. Chris Brown dey fit dey like struggle, dey rugged do am, but e get how Justin Bieber go just do him own pa. Another person sef wey be like that na Neymar. See how people go dey struggle, dey play ball, dey do everything. Neymar go just dey, no stress. Starboy ni. Man, so those are the three most underrated and truest lyrics Wizkid said to himself. If you enjoyed this video, subscribe to my YouTube channel to see more.